Ramuan obat batuk kering dan apa yang menjadi penyebab batuk kering. Batuk kering seringkali berlangsung lama, namun batuk terus-menerus justru dapat meningkatkan iritasi di saluran nafas. Batuk kering umumnya semakin parah di malam hari sehingga mengganggu kualitas tidur. Untuk itu, Anda perlu minum air hangat untuk menenangkan dan melembabkan tenggorokan. Batuk kering dapat disebabkan oleh beberapa faktor. Di antaranya, pertama adalah alergi. Ketika tubuh bereaksi terhadap pemicu alergi yang masuk ke saluran pernafasan, maka akan terjadi batuk-batuk untuk mengeluarkan zat tersebut. Gejala lain pada batuk karena alergi yaitu gatal, bersin-bersin, dan pilek. Faktor yang kedua adalah asam lambung. Penyakit asam lambung atau GERD terjadi ketika asam lambung naik ke esofagus atau kerongkongan. Asam lambung yang naik ini kemudian mengiritasi kerongkongan dan memicu refleks batuk. Faktor yang ketiga yaitu asma. Asma dapat memicu batuk berdahak, namun lebih sering menimbulkan batuk kering. Hal ini karena saluran pernafasan membengkak dan menyempit sehingga menyulitkan bernafas. Faktor yang keempat, infeksi virus. Ketika terinfeksi virus flu, biasanya Anda akan mengalami batuk berdahak. Namun setelah pilek sembuh, Anda mungkin mengalami batuk kering akibat infeksi saluran nafas yang menjadi sensitif setelah terserang virus. Jika dirasa semakin mengganggu, batuk kering tidak kunjung reda, sebaiknya tangani sekarang juga. Silakan Anda bisa konsultasikan ke kami CV Denatur Indonesia, melayani keluhan berbagai macam batuk kering dengan cara alami dan herbal, sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.